Alléluia. Amen. Amen. Madame Wagwe, Papa, comment ça va? Très bien. Je remercie le Seigneur. Ça va, papa. Ok. Merci beaucoup. Merci. Je salue donc tout le monde au nom du Seigneur Jésus. Amen. Et merci d'être encore là au rendez-vous. Merci d'être venu préparer pour partager vos expériences les uns avec les autres. Que le nom de l'Éternel soit élevé en notre sein. Inclinons-nous en un moment pour lui rendre grâce et nous confier à lui avant que nous ne fassions quoi que ce soit. Est-ce que nous pouvons prier ensemble? Éternel Dieu, gloire et honneur te soient rendus, auteur de toutes choses, le mouvement, l'être, c'est toi. Tu es la substance de toutes choses. Rien n'existe par lui-même. Tout a été créé par toi et pour toi. Nous sommes donc les ouvrages de tes mains et tu nous as créés avec objectif majeur de te louer, t'adorer et de refléter ta gloire. Merci, Seigneur Jésus. Merci pour ton sang versé pour le pardon de nos péchés. Merci pour ce sang grâce auquel nous sommes marqués pour l'éternité. Grâce à ce sang, nous sommes guéris. Grâce à ce sang, nous sommes lavés de toute malédiction. Grâce à ce sang, nous sommes blindés contre les forces des ténèbres. Nous sommes blindés contre tout ennemi. Oh Seigneur, grâce à ce sang, nous bénéficions chaque jour, chaque instant de ton amour au quotidien. Tes œuvres sont nombreuses, elles sont admirables. Nous ne pouvons pas les compter. Nous ne pouvons pas te dire jamais assez merci pour tout ce que tu es pour nous. Nous voici encore à tes pieds, Seigneur. Lave-nous encore une fois, sanctifie-nous, purifie-nous, Seigneur Jésus, et que tout ce qui n'honore pas ton nom soit enlevé d'entre nous et en nous. Ô Seigneur Jésus, nous voici à tes pieds. Oh Seigneur, que ton Esprit Saint prenne contrôle. Lui que tu as promis que lorsqu'il viendra, il va nous conduire dans toute la vérité. Oh Seigneur, donc nous nous soumettons au contrôle du Saint-Esprit maintenant. Esprit Saint, saisis-toi de notre humanité et que l'extraordinaire se produise dans notre ordinaire. Révèle le Père, révèle le Fils, montre-nous la voie. Donne-nous surtout la force d'obéir à tout ce que tu nous apprends. Donne-nous la joie de t'obéir. Donne-nous l'engouement de marcher dans tes préceptes. Dans le nom de Jésus, Père, entre tes mains, nous nous remettons. Amen. Encore merci aux uns aux autres d'être fidèles au rendez-vous de l'école, pas de l'école dimanche, mais de l'enseignement que nous nous donnons, pardonner cet écart de langage. Eh bien, nous avions fait hier une étape très importante de notre leçon. Aujourd'hui, comme promis, nous allons continuer. Et celui qui doit m'aider avec l'interprétation, si la personne est en ligne, qu'elle veuille se signaler pour qu'on fasse le chemin ensemble. On continue. OK. Eh bien, et après un long résumé de ce que nous avions fait jusqu'à alors hier, il était question de répondre à la question: comment est-ce possible qu'il y ait de ces honneurs-là que nous prétendons rendre à Dieu et qui, en fin de compte, n'honorent pas son nom? Yi me ke mie le nuwo ƒoƒu tso yi me ke mietɔ nu fifia kaka na fifia etsɔa. Mi ɖo biabia ŋuti alo vava me be míaɖo biabia ŋuti be aleke wòwɔe be míenana míedona bubu yi ke medze o la Mawu ŋuti. Míewɔ míebe míele bubu dom Mawu ŋuti vɔa enye ayemenuwɔwɔ eyi ke Mawu mexɔna o. Biabia nye ma. Oui, il est important de répondre à cette question parce que l'étape à laquelle nous sommes maintenant, c'est de chercher à savoir comment honorer Dieu effectivement dans notre vie. Míele ele vevie be míaɖo biabia yawo ŋuti elabe teƒe yi ke míeɖo na nusɔsrɔ̃ fifia míeɖo la nya be ale yi ke míado bubu Mawu ŋuti le anukware me. Oui, si nous voulons honorer Dieu, avant de le bien faire, il faut qu'on sache que il y a de ces honneurs-là qui, en définitive, n'honorent pas Dieu. Alors, si on répond à cette question, c'est pourquoi il y a de ces façons d'honorer Dieu qui ne n'honorent pas. Si on le sait, alors on saura les éviter pour l'honorer effectivement. Ke hafi míaɖo bubu Mawu ŋuti wòadze edzia, ele be míanye be bubudeame ŋuti ɖewo li yi ke medzea Mawu nu o alo bubudeame ŋuti tɔxɛ aɖewo wole ke yi Mawu mexɔna o. Ke ne míenya yawoa, ate kpe ɖe mía ŋuti bena bubu yi ke míade Mawu ŋu nua, mía awɔ nyuietɔa be wòadze Mawu nu. Donc, les réponses que nous avions apportées hier, je vais les résumer ainsi. Nous avions dit, oui, nous avions dit que Dieu regarde d'abord celui qui l'honore avant de regarder ce avec quoi il l'honore. Míeɖo ŋuti gblɔ be Mawu ya ekpɔ ame yi dia bubu ŋuti gbã amea ŋutɔ ame nu yi wònye na Mawu. Donc, Gbã hafi va dea kpɔ nu yi kpɔ le bubu de ŋuti ɖo. Donc, pour dire que si celui qui veut honorer Dieu n'est pas dans un bon standing avec Dieu, l'honneur qu'il apporte à Dieu, de Dieu ne l'accepte pas. Eya gɔme koe nye be ame yi ke dia bubu Mawu ŋuti, ame yi ke be yi le bubu dem Mawu ŋuti, ne mele kacaca nyuie me kple Mawu oa, mele Mawu ƒe ɖoɖowo me nyuie ɖe oa, bubu de ame ŋuti yi wòkɔ ɖe Mawu ƒe ŋkumea, Mawu mexɔnɛ o. C'est ce que le frère Kpomassi nous avait dit hier. Eya míafo Kpomassi egblɔe na mí etsɔ va yi. Quand rendre honneur à Dieu devient une affaire de légèreté, une affaire de routine, de tradition, et on fait semblant d'honorer Dieu, mais notre cœur ailleurs, on manque de sincérité. Là aussi, Dieu qui voit tout, qui lit les cœurs, c'est qu'on est en train de le bluffer et ces façons de faire aussi font que l'honneur qu'on rend à Dieu en bout de compte échoue en chemin. Ke nenye be míele bubu dem Mawu ŋuti alo míele wɔ ko míetsɔ ɖe le eme kaka o eye míele wɔ elabe ezu nu yi ke míewɔna koko mi me tsɔ asixɔxɔ tɔxɛ nɛ o ezu nu ɖe o míewɔna nu ma koko ema mi nu ko míewɔna eye Mawu ƒe bubudeame ŋuti zu si be nane yi ke mawɔ na amewo ne kpɔ be ŋtsia mewɔea Mawu ya nya dziwo me eye mexɔna ma o. C'est pourquoi nous avions lu hier Ésaïe 29, le verset 13, qui dit que ce peuple m'honore du bout des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. Eya ŋuti mi xlẽ nu tsɔ va yi le Esaya ƒe agbalẽ me yi ke gblɔ be dukɔ ya le ye kafu alo eya le ye kafu le eƒe aɖewo dzi ko eye eƒe dzi te ɖa le ye gbɔ. Bon, nous avions aussi dit que quand l'honneur qu'on apporte à Dieu, on l'apporte sous contrainte. Ce n'est pas quelque chose de spontané qui vient d'un cœur authentique. Là aussi, ça ne marche pas. Ke míegagblɔ hã be nenye be bubudeame ŋuti yi ke tsɔm míele ezu nane si be dzizizi ƒe nya ene. Eye menye tso dzifa me o. Enyɔ ɖe mía ŋutɔ ɖokui mía ɖokui me zi ɖeka be míawɔe o. Wònye ame ɖe agblɔe na mí hafi míadzi hafi míawɔea, Mawu me ehã me madze Mawu nu o. Et Paul nous a dit que Dieu accepte ce qu'on lui donne avec joie et non sous contrainte et avec tristesse. Paulo gblɔ na mí le eƒe nyawo me be Mawu lɔ̃na nu yi wotsɔ nɛ kple dzidzɔ, menye be nu yi wozi ame dzi hafi woatsɔ na Mawu o. Nous avions aussi dit que si l'honneur que nous voudrons apporter à Dieu a comme soubassement l'exaltation personnelle, l'autopromotion, une façon de montrer que, au lieu de montrer Dieu, là aussi, ça n'honore pas Dieu. Ke míegayi edzi gblɔ be nenye be wòava eme be nu yi ke ɖokuidodoɖedzia ezu alo mawudodoɖedzia ezu nu yi míewɔna be míakɔ ɖe mía ɖokui fiɔ be míawo ŋutɔ míatsɔ gblɔ mía míakɔ do mía ɖokui ɖe dzia míexɔ Mawu ƒe teƒe eye Mawu ma da asi ɖe ɖokuidodoɖedzi mawudodoɖe kafukafu ma hã me. Et nous avions donné l'exemple du roi Ozias et qui a fait ce que les Américains appellent power grab. Et il a outrepassé ses compétences pour aller offrir du parfum à Dieu. Ke míena kpɔɖeŋu ku ɖe fia Ozias ŋuti eye yi ke to eƒe dɔdasiwo nu eye wòyi va dze vɔsa na Mawu yi ke medze be wòawɔ. Dans notre milieu éwé, il y a un proverbe qui dit que la tête ne peut pas être là et on met le chapeau au genou. Le míaƒe ʋe nyigbadziawo dona lo be tamenɔ anyi vɔ ɖoa kuku na eklo. Et le pasteur ne peut pas être là et moi je vais me lever que je vais baptiser les gens, que je vais marier les gens. Pastor manɔe vɔa ya ya tsite bena ya ya de Mawu tsita na amewo awɔ srɔ̃ɖeɖe kɔnu na amewo alo awɔ nuɖuɖu kɔkɔe na amewo. Et si je le fais, cela montre que je me comporte comme le roi Ozias. Nenye be medze wɔm nenea, efia be mewɔ abe le yi ke fia Ozias wɔ ene. Et même quand le pasteur nous enseignait dernièrement, il est allé jusqu'à nous dire que même pasteur, que c'est progressivement, c'est quand tu es ordonné que tu es autorisé même à célébrer les mariages et autres choses. Sinon, au premier degré, tu ne peux que enterrer les morts. Ke yi me ke pastor fiɔ nu mi ku ɖe pastor nyenyea hã ŋuti nyitsɔa, egblɔ be ŋgɔyiyia pastor hã be dɔa ŋgɔyiyi kaka ɖo teƒe ɖe yi ke woaɖo anyi blibo hafi azu pastor yi ke ate ŋu wɔ nuwo katã. Nenye be eto le pastor suku zi ɖeka ye edze nu edze zu pastor zi ɖeka, woayɔ be pastor vɔa nanewo li mate ŋu awɔ. Nu yiwo woate ŋu awɔ vevie koe nye be ate ŋu aɖi ame kuku ya. Vɔa mate ŋu aɖe srɔ̃ na ame kple tɔwo. Emawoa ame yiwo woxɔ ɖokuiɖoɖo anyi alo woɖo anyi kekeŋ zu pastor kekeŋua hafi woate ŋu awɔe. Donc, c'est pourquoi nous parlions depuis un certain temps du gros mot préséance, l'ordre dans les choses. Dans la maison de Dieu, il y a de l'ordre. Ke nu yi ta ŋuti míele nu ƒom ku ɖe ɖoɖo yi ke anɔ ɖoƒe yiwo ke le bubudede ame ŋutia me. Ɖoɖo le ŋuti, ɖoƒe le ŋuti. Le Mawu ƒe aƒemea, ɖoɖo le nuwo katã ŋuti. Ok, cela étant dit, j'avais aussi fait remarquer que nous n'avons pas encore épuisé la liste des raisons qui peuvent expliquer que l'honneur que l'homme prétend donner à Dieu ne peut être reçu comme par Dieu. Ke eyawoe nye yiwo míegblɔ tsɔ. Ke mi mewu nuawo yɔyɔ nu, nuwo wɔe be bubu ye mi le de Mawu ŋutia mate ŋu ayi Mawu gbɔ oa, ye mi mekpɔ yɔ wo vɔ. Míate ŋu ayi edzi gbea kple enua nu yiwo woate ŋu awɔe be enuwo mate ŋu a bubu yi ke wɔm de mí le Mawu ŋutia mate ŋu adze edzi o. Alors, ouvrez vos micros. Vous avez eu le temps de faire des recherches. Bien sûr que vous savez déjà que nous n'avons pas dit hier. Vous êtes libre de partager cela avec nous maintenant. Ke nu yiwo mi di be yewoagblɔ tsɔ mi mete gblɔe o alo nu yiwo mi gba to eye mi se gɔmea mi ʋu miaƒe nuƒomɔwo eye miaƒo nuƒo ne miase. Nous sommes d'accord que une adoration qui manque de sincérité, tout ce que l'on donne à Dieu sous contrainte et avec tristesse, tout ce que l'on fait par exaltation personnelle ou par intérêt, que ça ne marche pas avec Dieu. En dehors de cela, qu'y a-t-il encore? Ke míele míeda asi ɖe edzi be nu yiwo katã ame ɖe wɔ kple ɖokuidodoɖedzi alo di eɖokuitɔ didi eye wowɔ eyi ke agbe mekɔ kple Mawu o, emawo kekeŋ Mawu mexɔnɛ o. Le ema megbe ɖe, nu kae gakpɔtɔ? Nu kae mí mí mía nu kae ganye mɔxenu na míaƒe kafukafuwo be Mawu wòaxɔ wo? Sœur Françoise, au secours. Ok. Wobe tata mesrɔ̃ ne egblɔ nya ɖe na mí. Mais tata me srɔ̃ gblɔ, mais tata me srɔ̃ gblɔ, tata me chérie. Aha. Tofielo. Ah, ok, monsieur. Alléluia. Amen. Ah, mle moja raison mle nyonyi mle se nyoro. Ah, ok. Ne ɖo aƒe me va trɔ ɖo kame. Ok, notre sœur est en chemin. Il faut qu'elle se concentre sur le volant. Il y a d'autres personnes qui pourront parler en attendant qu'elle ne nous rejoigne une fois arrivée à la maison. Ke mía nɔvia ele ʋu me, ele ʋu ku ta míaɖe asi nenye be ɖo aƒe mea, ame míakpɔ mía tɔgbuiwo ke ye woate ŋu akpe ɖe mía ŋuti le nya ya ŋuti ɖoɖo me. Madame Wagbe, à vous l'honneur. Miame hame megame so. Oui, la secrétaire de l'église. Alléluia. Amen. Amen. Que le Seigneur te bénisse, cher secrétaire. Oh, tita. Et oui. Excusez-moi, c'est comme on a tout expliqué. Bon, vous ne trouvez pas autre chose à ajouter? Non, pas pour le moment. Ok. Merci míada beaucoup. Be ya ye gbɔa esi be wogblɔ nyawo kekem ye wogakpɔ ɖeke gbɔ kpe haɖeke o. Ok. Lisons ensemble Malachie chapitre 1, verset 6 jusqu'au verset 8. Míaxlẽ le Malakia ta de kpukpui gbã. Non, le chapitre 1, verset 6 à 8. Ok, eta gbãtɔ, Malakia ta gbãtɔ kpukpui 6 kɔ ɖo 2lia. Un fils honore son père et un serviteur son maître. Alors c'est Dieu ici qui nous interroge. Si je suis père, où est l'honneur qui m'est dû? Si je suis maître, où est la crainte qu'on a de moi? Dit l'Éternel des armées à vous, sacrificateurs, qui méprisez mon nom et qui dites, en quoi avons-nous méprisé ton nom? Vous offrez sur mon autel des aliments impurs et vous dites, en quoi t'avons-nous profané? C'est en disant, la table de l'Éternel est méprisable quand vous offrez en sacrifice une bête aveugle. N'est-ce pas mal? Quand vous en offrez une boiteuse ou infirme, n'est-ce pas mal? Offre-la donc à ton gouverneur. Te recevra-t-il bien? Te fera-t-il bon accueil? Dit l'Éternel des armées. Ok, míaxlẽ gɔme le ʋegbe me ale. Evi edoa bubu etɔa ŋu. Eye dɔtsɔvi edea bubu eƒe aƒetɔ ŋuti. Nenye be menye aƒetɔ, afi ka ye nye bubudeameŋuti le? Bubudeameŋuti dze na ame aɖe, afi ka wole? Nenye be menye aƒetɔ, afi ka ye vɔvɔ̃ yi ke wotsɔna na aƒetɔ le? Yehowa ye aʋawɔfia ye gblɔe na nunɔlawo alo vɔsalawo be yɔwo wodo vlo yeƒe ŋkɔ eye wogblɔ be aleke yewode vlo Mawu ƒe ŋkɔ eye wotsɔ vɔsa alo wokɔ vɔsa yi ɖe Mawu ƒe vɔsa ela enumakɔmakɔ kɔ yi ɖe kɔ yi Mawu ƒe vɔsamlekpui dzi eye migblɔ be nu ka me mie gblẽ wò ŋkɔ alo ƒo ɖi wò ŋkɔ le eye le gbɔgblɔ me be le Mawu ƒe vɔsamlekpui dzia alo la table de l'Éternel me Mawu ƒe vɔsamlekpuia wodo vloe alo Mawu ƒe kplɔ̃a wodo vloe. Nenye be miwɔ vɔsa kple elã yiwo ke woƒe ŋku gbã, menye enu gbegblẽ wònyea? Nenye be miwɔ vɔsa kple lã yiwo ke woƒe afɔ ŋe alo yiwo mezɔna nyuie o, ɖe menye nu gbegblẽ wònyea? Mitsɔ enu gbegblẽ elã yiwo ke ƒe ŋku gbã alo ke ƒe wonye afɔ ŋeŋetɔwo kɔ va yi na miaƒe dukplɔla. Ɖe wòate ŋu axɔea? Ɖe wòaxɔ mi nyuiea? Yehowa, Israel ƒe aʋafia ye gblɔe. Alors, qu'est-ce qui ressort de cette lecture que nous pouvons ajouter à ce que nous avons déjà dit? Ke le nu yiwo kaka míegblɔ vɔ me ɖe, nu kae míate ŋu atsɔ kpee le nuxexlẽ ya nu? Míatsɔe na agbalẽŋlɔtɔa mesrɔ̃ ye gblɔ be ƒeke vɔa. Alléluia. Amen. Nkpɔ fia, je vais parler le. Nkpɔ fia, o le gblɔ bena ne mi le sɔ nu ke mu nyɔ sɔ le na Mawua, ma dze ŋkume nɛ o. Egɔme bena enua mi ma te sɔe na míabe dukplɔlawo. Ok, akpe. Ok. La sœur est en train de dire qu'elle voit ici que si nous donnons à l'Éternel ce qui n'est pas bon, ce n'est pas à l'Éternel, c'est pas bien parce que ces choses-là qui ne sont pas bonnes, nous ne pourrons pas les offrir à nos gouverneurs ou bien nos présidents. Donc, ce n'est pas bon de le donner aussi à Dieu. C'est ce qu'elle a remarqué. Donc, d'une façon concrète, quelle application nous pouvons faire à partir de ce verset? Ke le nu tsɔtsɔ de dɔwɔwɔ me ɖe, nu kae míate ŋu aɖe le nya ka míate ŋu aɖe le eme eye míatsɔ de dɔwɔwɔ me? Les bêtes infirmes, aveugles. Elã yiwo ƒe afɔ ŋe kple ŋkuagbãtɔwo, ŋkuagbã, elã yiwo ƒe ŋku gbã. Les aliments impurs. Elã yiwo ŋuti mekɔ o. Ce sont des symboles. Wonye dzesi ƒe nuwo. Puisque aujourd'hui, nous aussi, nous continuons par adorer Dieu, mais dans l'adoration du Nouveau Testament, nous n'apportons plus à Dieu, nous n'apportons plus à Jésus des aliments pour dire que tel aliment est pur ou impur. Nous n'apportons plus en sacrifice des animaux pour dire que tel animal est aveugle ou bien boiteux. Alors, si nous ne faisons plus ces choses-là, alors que symbolisent pour nous aujourd'hui les aliments impurs? Qu'est-ce qu'on peut qualifier d'aveugle, d'impur et de boiteux aujourd'hui lorsque nous apportons notre adoration à Dieu? Ke le nubabla yeyea ƒe subɔsubɔ mea, míemegatsɔna lãwo yina ɖe Mawu ƒe vɔsamlekpui dzi va yi kɔna wɔna vɔsa o. Ke vɔa enya ya eka míawo hã gbe le míaƒe subɔsubɔ me. Fifia le nu dzesiwo nu ɖe, nu kawo míate ŋu agblɔ abe wonye elã makɔmakɔwo, wonye elã yiwo ke ŋku gbãna alo eyiwo si afɔ mele o ke wotɔna bu yiwo míekɔ yina ɖe Mawu ƒe aƒeme alo míekɔ yina va yi wɔna vɔsa na Mawu. Alléluia. Amen. Ah, enusrɔ̃ƒe mi le. Ne wo be ne nyɔ keŋ gbɔ ya gblɔe, ewɔn wo magava gblɔe o. Egbe be ŋkeke mea sigbe enusɔ yi Mawu be axomewo nenea, ga ɖewo mea mísɔna sigbe míabe dɔla ke mízãna le fi ya. Ga ɖewo mea mísɔna dɔla ke enu tsi kɔ na. Kɔm be munye ame ɖe be alɔme mi la sɔ do oa, mi sɔ do na agba me. Ga ɖewo mea mísɔna ega ke ze. Ye ame ɖe mate ŋu bɔn togbɔ be woŋgbena ga le fi o gakea mi ɖewoa mi la tre ke gbɔxɔe azɔ dze ami alo azɔ wɔ ŋɖewo. Vɔa mi sɔ va yi do na Mawu be agba me. Míabe nudzɔ míabe akpa ewoliawoa bɔn mi kana wo kpɔtɔ wotrɔna zu nukaka. Bɔn mi sɔ nana Mawu egɔme nyi be mu nyi agbetɔ be nyi abe o ga ya ɖe mu sun o ɖe nene o alo ga ya eze alo ga ya eɖu ta bɔn le ebe axomea enu kewo míatsã mi le wɔ egbe be ŋkekewo me ye wa ke nye ŋkpɔ ye wa akpe. Ok. Maman dit que elle aussi veut tenter voir parce que si on veut que la réponse soit bonne avant de le dire, on risque de ne plus parler. Donc, selon ce qu'elle dit, c'est que il arrive des fois que nous amenons de l'argent qui n'est pas en bonne condition. Des fois, le dollar est déchiré. C'est vrai qu'on ne refuse pas le dollar ici comme au pays où l'argent est inutilisable, les gens amènent. Ici aussi, on amène des dollars qui sont fatigués, qui sont déchirés. Ce n'est pas bien. Et de plus, nous coupons nos dîmes et nous ne donnons pas nos dîmes comme cela se doit. Ça aussi, c'est comme on a coupé et ce n'est pas entier. Donc, ce n'est pas complet. Ce n'est pas, c'est aussi, ça n'est pas bien. C'est ce qu'elle veut ajouter à ce qu'on a déjà dit. Merci. Akpe. Eh, maman, merci beaucoup pour votre contribution. Oh. Ça ne vient que de commencer. Peut-être vous allez trouver d'autres choses à ajouter après. Et est-ce que quelqu'un aimerait, à la suite de maman, prendre la parole? Ebe ame ɖe le be yeagakɔ kpe nu yi ke mama gblɔ. Les aliments impurs, Elã makɔmakɔwo. Qu'est-ce que ça symbolise pour nous aujourd'hui? Nu ka ye wo ɖe fia mi gbea? Oh, nous sommes nombreux. Nous sommes nombreux en ligne. Et réagissez, s'il vous plaît. Miaƒo nu ƒo. Ok, je veux ajouter quelque chose à ce que les autres ont déjà dit par Non, rapport à Oui, Chichavi atsɔ ɖe akpe enu yi ke amewo gblɔ va yi. Quand les gens amènent les boissons, oh, les aliments, et par exemple les animaux impurs, non impurs, je vais laisser impurs à d'autres, mais aveugles, boiteux, c'est ce qu'ils ne veulent pas de, c'est ce qui n'a pas de valeur chez eux, dans leur bergerie. Ne wo be amewo tsɔ elã yi ke ŋku gbãna alo elã yi ke le butɔ, elã yi ke megba ɖo asixɔxɔ, ne wolé asia, mate ŋu asa ahe ga va oa, alo ŋgba hiã wokpɔ be lãwo mele bo ɖeke nu oa, ye wotsɔna va na Mawu gbɔ. Woɖo asixɔxɔ ɖeke mele woa si o. C'est ce qui est derrière l'aliment, les animaux aveugles, boiteux, c'est que la personne veut s'en débarrasser. Moi aussi, je vais donner. On me demande de donner, moi aussi, je vais donner quelque chose. Mais il regarde dans sa bergerie, il trouve que ça, là, ce n'est pas trop utile pour moi. Donc, je vais me libérer de ça et je vais donner ça à l'église. Ta ne wole gblɔ lã ŋkugbagbawo, elã le ŋfɔe le mamlɛ me lãwoa, ele ƒo nu na mi tso amea tsa di be hã amewo nu na yi tse ana nu koe be lãwo ŋgba le bo ɖeke nu ne ye oa, yi tse atsɔ tɔme ne wo ne gblɔ be yi tse na nu ɖe Mawu. C'est comme Jésus disait que ceux qui donnaient beaucoup, ceux qui avaient donné, donnaient leur superflu. C'est des choses superflues là, c'est ce qui n'est pas utile. Ce que on trouve, oh, ça, je peux donner ça facilement. Ça, ce n'est pas utile. Ce n'est pas, ça ne me cause rien. C'est ça. C'est des superflus que ces personnes-là donnent. Ne miaɖo ŋku ye Yesu Kristo ƒo nu tso nunana ŋuti, ahosi ɖe na nu ekafui o ye amewo le ame tsitɔwo ke va le na nua, Yesu gblɔ be wo nu yiwo wona be mewɔ naneke na wo, ema gɔme nye be ele wo si ta wona nu te be nu yiwo na mehiã wo hafi wotsɔ na wo ta womenunana asixɔxɔ ɖeke mele eŋuti o. Donc, c'est ce que nous pouvons comprendre aussi de ces animaux qu'on offrait et qui ne plaisaient pas à Dieu. Aujourd'hui, nous faisons la même chose parce que c'est ce qui n'est pas de valeur pour nous, parce que la façon dont on sort à l'église pour aller cotiser, tu sors, moi seul, je vais rester là-bas, les gens vont quitter, donc aussi, je prends quelque chose dans la poche pour le donner. Si on donne comme ça, on ne donne pas de considération. Tout le monde va devant pour donner la dîme. Moi aussi, je vais aller, je donne quelque chose pour qu'on ne dise pas que le pasteur ne me remarque pas. Si c'est comme ça, nous donnons, là, ça n'honore pas Dieu. Nous devons donner ce qui a de valeur, comme on l'a déjà enseigné, ce qui a de valeur à Dieu. Ces choses qui sont aveugles, boiteux, ça n'a pas de valeur. C'est ce pourquoi Dieu dit que ça ne l'honore pas. Miakpɔ egbea aleke míetsɔ mi hena lã yiwo ke mele bo ɖeke nu, aleke míetsɔ mi hena va na Mawu nye be ne nudzɔdzɔ me gaƒoƒo ɖoa, ne ŋku ke ŋgba wa nɔ nye dzinye be nye koe menana nu, nye koe dzo tsi teƒe ɖeka tsi zikpui mea, awɔ tsã ma nɔ amewo dome aŋlɔ asi atsɔ ŋɖe axatsa ɖe alɔme kpɔa be ne pastor ne nya be ŋtsã me dzɔna nu alo ana nuwolia, woawɔe be wo ne kpɔe be yetsã yi nana nuwolia, agbe amewo ne kpɔ yetsã be yetsã yi nana nu kpɔ evɔ ne be nene mi wɔnɛ wa ewa miame afɔɖeɖewa wole sɔ kple eyi ke Mawu le gblɔ le yɔwo be lã yiwo ke ŋku gbana, lã yiwo ke womele afɔ ne dzi woate ŋu alé asime ava yi sa axɔ ga ke nu yiwo ke mele bo ɖeke nu na mi o, ne woawoe mi tsɔ nana Mawua, ekema nya yi ke gblɔ Mawu le fifia eka míawo tsã. Si nous avons notre valeur, nous pesons plus que ça. Ce que nous gagnons, nous pouvons donner plus que 20 $ comme offrande. Mais si nous donnons moins de 20 $, ça représente ça aussi. C'est comme nous ne donnons pas. C'est pourquoi la fin dit, hein, amener ces choses-là au gouverneur. C'est-à-dire que devant le gouverneur, est-ce que le gouverneur va vous accueillir? Et pourquoi vous amenez ça à Dieu? Si le gouverneur qui est homme ne va pas accepter, pourquoi vous amenez ça à Dieu? Ça interpelle beaucoup, nous interpelle beaucoup de réfléchir, de voir comment nous honorons Dieu dans nos offrandes que nous donnons à Dieu. Et on ne pousse personne à donner plus que ce qu'il a, mais il faudra que cela ait de la valeur, que ça ne soit pas de superflu que nous disons, donnons, oh, j'ai $1, les filles, je peux trouver $1 quelque part pour cotiser. En allant à l'église, on ramasse 1 dollar, on met ça dans la poche, au cas où on va dire de cotiser, moi aussi je vais donner. Si ça devient comme ça, c'est de n'importe quoi. Ça ne va pas honorer Dieu. Nous devons savoir que c'est quelque chose que nous faisons pour honorer Dieu. Merci. Ke míali aƒoƒu aleke be ee ne etɔ be enu yi ke míava na Mawu kpɔ ɖe me eɖuna ga yi ke ne ɖuna nenye be wone gblɔ asixɔxɔ atsɔ ado asixɔxɔ Mawu ŋutia ne wobe kpɔ ɖe eme ga yi ɖuna ne wobe 20 dollars ye la dzɔ ye 20 dollars ye sɔ ku o vɔ eye eva le na 10 dollars 10 dollars ewu ame ɖe me ga yi ke ye wòle na vɔa le ga yi ke ne ɖuna ne wotsɔ dzi ne wodzidzea 20 dollars na wa mele bo ɖeke nu o mesɔ kple o eye medze o bena nana neneme ga Mawu o. Ame ɖe tɔa ku ɖe nene ke gena ɖe gome nea ne kpɔ ɖe nu dɔla 5 alo 5 dollar ye wòle ate ŋu adzɔ hafi woagblɔ be edo kɔkɔ Mawu ŋuti ekpɔ ede asixɔxɔ Mawu ŋuti nenema ye ta ne be ele nɔ be nana home ɖe vɔ eva egbɔdzɔ ye me alo wo efɔ ga alo ame ɖe na o eye wotsã le ɖe le me le na Mawu vɔ Mawu wo ŋutɔe xa de eye wòɖo asixɔxɔ nɔ hafi ye nèɖe le eme tsɔ na Mawu oa ke nanya be ele kpɔ Mawu tsɛe mede asixɔxɔ ɖeke Mawu ŋuti o. Frère Sena gba gblɔ ɖe kpe ɖe ŋuti. Ça va, gouverneur tɔ. Ɛhɛn. Ye ŋutie kpukpuia me nuwuwua ye Mawu le gblɔ be eye wogale nya gɔme bia be enu yiwo le wotsɔ va le na ye bena yewo le wɔ vɔsa na ye eye le to nɔ be medze wo oa wone tsɔ nenema nuwo va yi na amegbetɔ wɔme président alo wɔme préfet kpɔna ɖe préfet ya ɖe ela xɔ woa ela kpɔ dzidzɔ ɖe wo ŋutia be nenye be amegbetɔ ne kpɔ nenema nua maxɔ wo nyui ɖe oa ke ye Mawu ɖe aleke woate ŋu agblɔ ye tɔ ɖo ma mi le kpɔ ɖa ta kpui ɖea nenye be miana nu Mawua mi na nu Mawua ne dze Mawu nu eye nu yi ke mi le na Mawua ne sɔ kple mi míaƒe nunanawo womegba wɔ mi tsɛe le Mawu me ŋkume o ne wɔ le nenea wa Mawu tsã mi medo asixɔxɔ ɖeke ŋuti o. Merci beaucoup, frère Sena, pour votre contribution. Est-ce que quelqu'un d'autre a quelque chose à ajouter par rapport aux aliments impurs? Ame ɖe ne tsɔ kpe ku ɖe elã yiwo ke mekɔ o ŋuti. Parce que tout ce que nous avons dit jusqu'alors, c'est par rapport aux animaux aveugles ou boiteux. Ke yiwo keka míegblɔ keka wɔna fifia eku ɖe nu yiwo nye ŋkugbagbatɔ kple yiwo ke afɔ mele wo si o ye menya mi gblɔ. Fifia wogblɔ be elã yiwo mekɔ o hã elã makɔmakɔwo. Oui, les aliments impurs qu'on offre sur l'autel de Dieu. Ke wogblɔ wova míeva tsɔ yina Mawu ƒe enu ya. Croyant l'honorer de cette façon-là. Mi tsɔe be míkɔ le enu ya wɔ. Les aliments impurs, qu'est-ce qu'ils symbolisent pour nous aujourd'hui? Nu ka ye be ɖi na mi alo wɔ nu ya na mi gbe o? Nu ka míate ŋu se gɔme? Quelqu'un pour parler? Mo le ƒo nuƒo wa, mi ƒo nuƒo ye. Míawo tsɔ be le facile woe. Ok, mana kpɔ ɖe ŋu ɖe eye. Alléluia. Ok, Oui. Madame Marie Amen. ƒo nuƒo. Matsɔ magblɔe kpɔ ɖa lo. Gblɔe kpɔ ɖa Etɔ be si be fia metafo ame ɖe le dɔwɔwɔ me. Tɔ be meɖo la tso ga ɖe na ame vɔ nye tso ga na ame meba amea. Eye me o ame ya ke meba ga ke mekpɔ ɖe ame ya dze mekpɔ sugbɔ ŋutɔ ko metsɔ ga ma ke va na ŋkpɔ be ga wa ŋuti mekɔ. Ɖo be menye tɔnye nyo. Alo fia ko metsɔ ɖokuinye be meva yi wɔ ahasi ye mexɔ ga. Mekɔ ga ma va le ɖuwe va kɔ na le tsɔtsi be "Oh, Mawu yram ŋutɔ. Mawu yram le ɖuwe nyuie ɖe fine. Ga wa ŋuti mekɔ. Kafi mekɔ yi Mawu be aƒe me. Ok. La sœur est en train de dire que l'exemple, son exemple, c'est que son exemple, c'est que tu as triché quelqu'un. Tu dois le payer plus que ça, mais tu as payé moins. Et tu as pris le superflu là, ce que tu n'as pas payé, tu dis que je vais donner ça à l'église. Ou tu es allé faire la prostitution et tu prends l'argent, tu danses bien et tu viens à l'église pour donner. L'argent là, c'est comme des animaux impurs devant Dieu. Merci beaucoup, grand sœur, pour ces exemples. Akpe mía dada na kpɔɖeŋu yiwo na. So akpo. Quelqu'un veut parler? Ame bu ne ƒo nu ƒo. Alléluia. Amen. Amen. Ou bien tu as attrapé le mouton de quelqu'un le samedi, tu es allé vendre au marché et le dimanche, tu es venu donner à l'église. Tu es venu donner l'argent à l'église. Merci. Ou tu aho eva fi ame ɖe gbɔ kɔsi ɖe be mi la gbe wo trɔ me va yi se kɔa kɔsi ɖe gbe eva na ga le tsɔtsi amewo akafu ya vɔa lãmakɔmakɔ wònye le Mawu gbɔ. Aujourd'hui, je causais avec quelqu'un, je ne vais pas donner beaucoup de détails, mais la personne me disait que dans son pays, que le patron des douanes et que le président que l'ordre venait de la présidence, lui, avec le schedule, qu'il y a des jours dans la semaine là, que lui et ses éléments, ils n'ont pas droit d'aller à l'aéroport pour faire leur boulot. Be le yokuame ɖe va sẽ kaka megbea yedo dzesi ma yi enya agã enia enya kaka be míase ame míava nya ame yi vɔa be le yome dumea sedede le na ame yiwo douaniers míese gɔme be gaɖo me lia esedede tso dukplɔla gbɔ be yewoa mayi wobe dɔ me ava yi wɔ dɔ. Et c'est pendant ces moments-là que le réseau de la famille du président se livre à toutes sortes de trafic à partir de l'aéroport. Abe ame ma woava xe mɔnuwo ta wode se na wo be le kpɔ ɖe me ku ɖa ku yawo ɖe agbea woa mayi dɔ me o. Gamawo mea ye dukplɔla kple eƒe akametiwoa wowɔna nuwo gblẽna nuwo, c'est-à-dire wofina nuwo to eɖe dzi sɔdzawo me nyawo le. Et il me dit que le patron de la douane en question, un jour, il a été convoqué chez le fils du président qui lui a donné tout un carton et il est rentré à la maison. C'est une somme colossale, c'est des millions. Be gbe ɖeka C'est un cadeau pour toi. Edua ƒe dukplɔla ƒe via eyɔ kpo eho sɔdza yiwo nɔna de dzi kpɔna dea ƒe nyawo gbɔa eyɔe be aƒetɔa be ne va eye woyi gbɔ le aƒe mea etsɔ nugo ɖe nɛ nugoa be yi kɔ yi nɛ nye cadeau yi wɔ nɛ kaka wòaɖo ƒe mɔ ʋuia ega nagbonagbo miliyɔn woe le eme. Et il a dit à sa femme que qui ne veut pas d'histoire, que l'argent là, qu'il ne va pas y toucher, qu'il veut retourner ça au trésor public. Et sa femme a dit que hey, si tu fais ça là, nous sommes morts. Ke ŋutsu ya sɔdza ya etsi atsame elabe ebe yema ka yema azã ga o yema te zã ga o yi ɖo la trɔe yi na dukɔa eye nyɔnua hã be ne trɔ ga ya woawu yewo ɖe nua ta efi leke woawɔ ga ɖo. Et la personne me disait que quelques moments après que le responsable en question, il a démissionné de son boulot et il s'est retiré dans son village. Ke ame yi nye sɔdza ale yi wònya Mawu ta ye nua dzɔ nene ta ŋkeke aɖewo megbe koa. Egbe dɔa ye wòdzo va yi tsi wo de du me, kɔƒe dua me. Donc, je donne ce long exemple-là pour dire que nous, les chrétiens, souvent quand on voit de telles choses, on les prend pour des bénédictions. Et si on prend de telles sommes d'argent, bien on s'enrichit de cette manière-là. Ce qu'on apporte comme dérivé à Dieu aussi peut être classé comme aliment impur qu'on vient mettre sur son autel. Míena kpɔɖeŋu didi alabe mía kristotɔwo ɣeyiɣi aɖewo yi ne míkpɔ mɔnukpɔkpɔ ya ye ga va mía nenea míkpɔnɛ si be yayra nene be yayra gome vɔa Mawu ya le kpɔe si be ele amakɔmakɔe le amaɖumaɖu wònye ye wɔ nu ya ta míakpɔ mía ɖokui dzi le nu yawo ŋuti. Et j'ai donné ce long exemple parce que dans notre contexte, ce n'est pas, c'est difficile que quelqu'un aille attraper un poulet de quelqu'un aujourd'hui et aller vendre et apporter l'argent, mais ce à quoi nous sommes exposés, c'est au cadeau empoisonné. Ke yi gana kpɔɖeŋu ya hã elabe le míaƒe edume le fi ya le mí lea sese be abe fia me be koklo fi ka ya kpɔ le ya ava yi sa tsɔ ga va vɔa enu yiwo ke míakpa ŋgɔ wu le míaƒe dua me le fi ya nye be woana wò woatafu ame ɖe atsɔ ga na wò alo ga gome ame ɖe tafu ame alo ŋutɔ tafu ame eya gomea ya mi ya egbɔ le dua me woawɔ nunana na wò vɔ tɔ nya be nunana yiwo le wɔa wokɔ le nu tu na yi emawo keke mea wo keke me menyo. Ce n'est pas facile d'être exhaustif sur ce qu'on appelle aliments impurs, mais que chacun soit responsable parce que sur cette terre, qu'on le veuille ou non, un jour nous rendrons compte à Dieu. Donc, dans la perspective de rendre un jour un compte à Dieu, que chacun fasse attention à ce qu'il considère comme une bénédiction. Ke míakpɔ gbɔ be enu yiwo keke míate ŋu nuwo sugbɔ mi mate yɔ keke me vɔa ame sia ame ne kpɔ ɖokui dzi bena le yi ke woawɔ nu ya mía mídzana akɔnta Mawu gbe ɖeka eye akɔnta yi ke mídzana ta míakpɔ mía ɖokui dzi le nu yawo wɔwɔ me. Mana kpɔɖeŋu ɖe si be edzawɔ taso eva ɖe adze ɖe dzi zã ye xɔ ga be wò ya na dim le eme. Mawu mele di dim o, Mawu le di anukware toto o. Merci beaucoup, frère Sena, pour cet exemple bien pratique. Et, oui, comme il vient de le dire, l'un des grands moments de tentation pour nous aux États-Unis ici, c'est le moment où nous devons faire nos taxes. Donc, si tu vas chez quelqu'un qui dit que oh, il est très bien, hein, et il sait comment dribbler le système pour que tu fasses beaucoup d'argent, tout le monde va chez lui. Si toi aussi tu es chrétien et tu vas chez lui, normalement tu dois revenir par exemple avec par exemple 2000. Mais lui, il tchaka tchaka et puis tu te retrouves avec 10 000 et tu considères que Dieu t'a béni et tu viens donner dîme de l'argent truqué. Ça aussi, il nous faut faire attention au moment des taxes. Míakpɔ mía ɖokuiwo dzi le taxe ƒe nyawo me. Je crois que le message est bien passé chez tout le monde. Parce que les taxes, c'est très bientôt. Bia xɔ nya eyi na ame sia ame nyuie ɖe elabe madidi o la míagaɖo taxe ƒe nyawo me. Et frères et sœurs, nous sommes avertis. Si auparavant on faisait ces choses-là, Dieu nous appelle aujourd'hui à changer. C'est pourquoi nous faisons ces enseignements. Le jour où tu vas faire sourde oreille à ce que nous disons aujourd'hui, sache que à tout moment, IRS peut te tirer et c'est en ce jour-là que tu vas te rappeler de l'enseignement que tu reçois aujourd'hui et que tu négliges. Ga wokla etokla wònye na mí be míakpɔ nenye be míwɔnɛ tsã míanɔ te elabe ne ele wɔ abe o ma ame ɖeke mele le yi o gbe ɖeka le gbɔna IRS dziɖuɖu abe akpa yi ke kpɔna taxe ƒe nyawo gbɔa ate va yi tsɔ nu ya o. Eye wòabiɔ ne gake meva ɖo nɔ wòa ye anya be a yi srɔ̃ xɔ nusɔsrɔ̃ ɖe be yemegawɔ nu ma o. Yi ne tɔ ŋkɔ ɖe le nu yi ke me o. Ne mewɔ dɔ ne wɔ dɔ sugbɔ gblɔ be yewɔ dɔ sugbɔ. Ne mewɔ ɖewo koa megava ka nuwo kpee awɔ nuwo kpee zã. Souvent ame kewo gblɔna be wonya tasi wɔwɔ. O enya wɔwɔ loo axɔ ga zã. Vɔ na ame ma. Nyawɔwɔ ɖeke mele tasi ŋuti wu be nu yi ke nye nyuietɔ woaƒoe de me o. Ne be ame abe mi be miaxɔ ga sugbɔ, mia ame ɖe gbɔ maxɔ ga sugbɔ oa, kpɔ nyuie ɖe na ame ma. Menye be nyemele gblẽ dɔ na ame ɖeke o vɔa, anukɔ ɖe nya to mele. Et aussi, quand ça va tourner mal, ce n'est pas celui qui a été habile pour te faire beaucoup d'argent là. La IRS ne va pas s'attaquer à cette personne, mais c'est toi qui feras face aux conséquences. L'argent que tu as déjà dépensé là, maintenant, tu vas payer quand tu n'as même pas, quand tu n'y pensais pas et tu vas même payer avec un intérêt. Ke ame yi ke wɔe nɔ ega sugbɔ nɔ wa, ne wova lé wa, womedza lé ame ma ya o, ewo wodza lé. Ye ega yi ke xɔ eɖu vɔa, fifia wobe natu fe. Ne dze fetua, edza tu fea tsa atu enu ya da ɖe edzi. Eya tu ɖeke tsɔ gblɔ ŋtɛ ɖe ya dze. Atu da ɖe edzi, ga da ɖe edzi. Ta ne míakpɔ mía ɖokui dzi be míanye anukwaretɔwo abe Kristotɔwo ene le nu sia nu mea, anukwaretotowoe. Ne metɔ anukware ne be yeava na o yeaxɔ yeava na yeava dzɔ nu le tsɔtsixɔ me, mi se ne zã ye nye elamaɖumaɖu yiwo kɔ va tsɔtsi kɔ va Mawu ƒe vɔsa kpe dzi nye ma. Nu yi ke medzɔ o kɔa, megakpɔ gome le eme bena yeava dzɔe le tsɔtsixɔ me. O ne yi da loto ne yi ɖu ɖe womatu tsɔtsixɔ ma. Mawu tsɔ le me. Oui, le frère vient de toucher à un autre. Et sœur et frère, tu entends ces choses-là, c'est comme de la blague, mais voyez-vous, le Seigneur est bon. Le Seigneur est bon. Même si quelqu'un, ses parents ne l'ont pas bien éduqué et qu'il vient à Jésus, Jésus, par son amour, il nous donne un nouveau style de vie. Jésus nous arrange. Ce que nous entendons aujourd'hui, vous n'entendrez pas ça. Qui vous dira ça aux États-Unis ici? Qui vous parlera ainsi? Ce n'est que dans la maison de Dieu que vous pouvez écouter les choses qui vont vous faire éviter des maux de tête demain. Mawu ƒe Mawu ɖe wònyo nenye be etɔwo menyi wònyo hã nenye be etrɔ dzime ɖe Mawu ŋutia Mawu ƒe aƒe me anyi afi wò nu nyuie. Eyɔ enu yi wogblɔ mi le wòtrɔ ya fifia womedze afi wò le afi ɖeke ame ɖe medze ayɔ da ɖi afia nu ma o. Vɔ Mawu ƒe aƒe me ko woate ŋu agblɔ ado afɔ fɔta nɔ le ne nu nyuie wɔwɔ. Donc, je crois que il y a des mouvements de repentance, des résolutions sont en train d'être prises que ça là, je ferai désormais autrement les choses. Je ferai désormais autrement les choses. C'est comme cela qu'un enfant de Dieu parle quand il écoute de pareilles choses. Ke meka ɖe edzi be ye mi le nya yawo sea, mía kakia wɔ bena míatrɔ le nɔnɔme ɖewo me. O nyemagawɔ nu ya alekea, nyemagawɔe nenea ke o. Nu ya alekea, nyemagbawɔe nenea ke o. Be ne tɔtrɔ wòava, tɔtrɔ ye nene Mawu ƒe vi ƒona nu kple ne se Mawu ƒe nya, nene Mawu ƒe nya wɔna dɔ ɖe ame dzi ye wotrɔna dzime nyi ma. Be eya ewɔ nu ya mekpɔ be menyo, nyemagawɔe ke o. Wa magawɔe wa ye nye dzimetɔtrɔ. Et que Dieu nous bénisse dans nos résolutions. Nous n'allons plus entrer en 2022 avec les aliments impurs sur l'autel de Dieu. Ke mi magayi eƒe yi ke gbɔna me kple lã makɔmakɔwo, lã maɖumaɖuawo le Mawu ƒe eƒe mle eƒe vɔsamlekpui dzi o. Nous n'allons plus apporter des animaux chétifs, des animaux boiteux, et Dieu sera obligé de nous dire, va offrir ça à un homme, à ton président, pour voir si il va te féliciter, il va te remercier pour l'égard que vous avez pour sa personne. Mi matsɔ lã yiwo ke meda mi o, lã yiwo ke ɖi ku, lã yiwo ke ŋku gbãna eye woƒe afɔ ŋea akɔ yi Mawu ƒe aƒe me be míeva yi le akpe dam na Mawu alo míeva yi do le Mawu do ɖe dzi alo le Mawu subɔm o. Be Mawu wòava abia mi bena míatsɔ elã yiwo kɔ yi na míaƒe dukplɔla kpɔ ɖa bena ɖe axɔe ada akpe na mí ma. Be amegbetɔ enye ma. Ta míakpɔ be Mawu enye eƒe eƒo tawo nuwo katã xɔ asiwo míaƒe président. Ta nu nyuietɔ kekeake le mía sia eye míana Mawu. Amen. Amen. Sur ce, nous allons nous résumer pour nous dire míalé que si, ƒoƒu leke. Oui. Pour nous résumer, pour dire que, alors si tout honneur que l'on veut apporter à Dieu doit être mesuré, dosé en sorte que Dieu le reçoit, Ke nenye be bubudeameti yiwo katã míatsɔ na Mawu eye mía woadzidzi wo kpɔ woakpɔ ale yiwo be nyonyo me kple ƒe sugbɔ gbɔsɔsɔ me be Mawu wòaxɔ woa. Donc, nous prendrons soin d'apporter notre honneur en étant dans un standing que Dieu agrée. Ke míatsɔ míaƒe bubudeameti ava le nɔnɔme yi ke Mawu da asi ɖe dzi la me. Oui, que puisque nous avons dit que Dieu nous regarde d'abord avant de regarder ce que nous lui apportons, alors nous comprenons maintenant que nous allons veiller beaucoup sur nous-mêmes de manière que ce que nous apportons à Dieu, que Dieu ne le rejette pas à cause de notre mauvaise posture. Ke mi se gɔme zɔn be Mawu kpɔna nyenye me na mí, nu yi míenye nɛ. Katsatsa yi le mía dome hafi nu yi mítsɔ va nɛ woxɔ nɛa, wodana asi ɖe dzia, ta ele be míanɔ nɔnɔme yi me ke me bena nu yiwo katã míatsɔe na Mawu magate Mawu magbe mí o be ɖe míaƒe gbegblẽ ta o. Vɔ Mawu axɔ wo elabe Mawu kpɔ be katsatsa nyui le mía dome. Eye ne katsatsa nyui le mía dome hã, nu yi míatsɔ na Mawua, dzidzi nyui anɔ mía si be wòanyo. Et c'est pour cela que quand Paul allait parler, je crois que nous avons dit ça déjà plusieurs fois, quand Paul allait conseiller le jeune pasteur Timothée, il lui a dit d'une façon bien ordonnée, veille sur toi, veille sur toi-même et sur ton ministère. Ke míegblɔe va yi be Paulo xlɔ̃ nu Timoteo eye le eƒe nuxɔxlɔ̃ mea, egblɔe nɛ ɖe ɖoɖo nu gblɔ be kpɔ ɖokuiwò dzi gbã eye kpɔ wò dɔwɔwɔ, Mawu ƒe dɔwɔwɔ, Mawu ƒe dɔ yi ke le asiwòa, kpɔ hã dzi, nufiafia wò dzi. Et il a conclu par dire qu'en agissant de la sorte, tu te sauveras et tu sauveras ceux qui t'écoutent. Ye egblɔ be nenye be wɔ alea, aɖe ɖokuiwò eye ame yiwo le to ɖom wò hã aɖe wo. Veille sur toi-même d'abord et puis sur ton ministère. C'est-à-dire que si tu ne veilles pas sur toi-même, ce que tu fais pour Dieu, ton ministère là, et tu le détruis, et tu es comme ce qu'on appelle en hébreu dogli bagli. Au même moment que tu élèves le mur, tu le détruis toi-même à cause de ton mauvais caractère. Ke nenye be mekpɔ ɖokuiwò dzi o eye mekpɔ wò agbenɔnɔ gbɔ gbã o, enu yi wɔm ele mawunya nu gbɔgblɔ mawunya fiafia Mawu ƒe dɔ yi wɔm wolea, ele abe wòtɔ le glia ɖo ne ɖoe ɖo afi ɖe ko gatrɔ gbe ko gatrɔ dze gɔme kple wò agbenɔnɔ ye kɔ le gbam. Oui, tu fais beaucoup d'efforts, tu fais beaucoup d'efforts, mais Eye le agbagba dzem sugbɔ gake megale se dzretɔ me kɔ. Gbɔnye ya ɔ. Allô? Mi le se nye ŋkɔ nye ya. Oui, on peut vous écouter. Ah, ok. Donc, directeur gbɔ wotso. Oui. Ok. Mia agbagba yi dzedzewo katã. Je ne sais plus. Que nos efforts ne soient pas vains à cause de nos caractères. Ce que nous faisons pour Dieu est bien, mais ce que nous sommes pour Dieu a plus de prix aux yeux de Dieu que ce que nous faisons pour Dieu. Je pense que son Internet est à faire jeu, donc on va l'attendre un peu. En ce moment, si vous avez des questions, on peut recevoir des questions et quand il va revenir, on va répondre. Si vous avez des questions sur ce qu'on vient de dire, quelque chose qu'on a dit ou quelque chose qui vous n'avez pas compris depuis. Et qui a relation avec ceci, vous pouvez poser des questions. Gblɔ be ne nye biabia ɖe le ame ɖe sia, míate ŋu xɔe hafi ne directeur ne trɔ gbɔ va, mía axɔe da ɖi. Yawo mea, mi matsi megbe o. Le nu yiwo míegblɔ alo nu ɖe le dzi dzi na wò xoxoxo biabia, ate biɔ faa mía ali da ɖi. Il n'y a pas aussi de questions. Alléluia. Amen. Donc, j'ai une petite question, peut-être c'est une compréhension. Donc, est-ce qu'un chrétien ne doit pas jouer à la loterie? Ok. C'est moi qui ai parlé de loterie là, donc c'est à moi que tu poses la question. Merci. Ok. C'est une question du tout, c'est est-ce qu'un chrétien peut jouer à la loterie ou non? Je veux des réponses de vous. Est-ce qu'un chrétien peut jouer à la loterie? Bon, alléluia. Amen. Hein, répondez à la question. Nous sommes à l'écoute. Oh, moi, je vous pose la question de réagir, hein, aux gens de réagir d'abord. Ça, c'est une question, disons, une vieille question. C'est une question, je crois qu'on a débattu de cette question déjà ou plusieurs fois. Ok. Surtout quand on a parlé de loterie Visa. Ceux qui ont gagné loterie Visa, ont joué à la loterie Visa, et cetera, et qui sont des chrétiens. Ok. Donc, on a parlé de tout ça. Et ce que j'ai compris, c'est que je crois que ce qui est proscrit, enfin, ce qui le chrétien ne doit, ce que le chrétien ne doit pas faire, c'est de se mettre à jouer comme au casino, comme on joue au casino, en faisant les paris, enfin, en jouant pour l'argent. Ok. Hein, en jouant pour l'argent. Ok, je vais interpréter ce que vous avez dit jusque-là. C'est ça. Mía fo le gblɔ be, babia na mía da me babia nye be eɖe mía da lotoa, me sia me se loto gɔme, be ye ko yɔnɛ le aƒe tsɛ ma. Mía da lotoa, ye nye kristotɔ ɖe ate da loto o. Fifia mía fo me ɖo ŋuti nye be mí gblɔ nya ma, mí yi ka ɖe dzi be mí gblɔ nya ma kpɔ alo va yi sugbɔ. Vɔa eyi le tame na yia yi ɖo ŋku dzi be wogblɔe kaka amewo biɔ bena ɖe loterie visa me, lotoa tsã ɖe, tsã woyɔ loto ɖe ŋuti ɖe kristotɔ ate dea. Vɔa nu yi ke le ta, nua me nye be eyiwo ke wowɔna be woade be axɔ ega le emea, ebe nya le ye menyo na kristotɔ. Ouais, ouais. C'est-à-dire que ça fait qu'on veut gagner l'argent rapidement, on veut passer par un court chemin pour gagner l'argent. Be eye ke wokɔ ɖo ɖa, eyi ke awɔ be ga ne su yi si to emɔ yi makpe fu ɖeke o, mɔ, fimɔnu alo menye fififi vɔa ega ne su yi si to mɔ ɖe nu yi ke ŋuti mekɔ nyuie ɖe oa, ye me ye ma. Et bon, sans avoir travaillé pour cela. Bon, mɔ dɔ ne wɔ kɔa, akpɔ, nu ya, ga ye tɔ ye nye ma. Il y a un verset dans la Bible dont je ne me rappelle plus. Je ne me souviens plus exactement. Kpukpui ɖe le Biblia me ke megaɖo ŋku dzi nyuie ɖe o vɔa. Si quelqu'un a ce verset peut dire ça pour nous aider. Biblia be kpukpui ɖe le na ame ɖe ɖo ŋku dzi ate gblɔe na mí. Ouais, c'est-à-dire que le fait de vouloir gagner l'argent rapidement, sans faire des efforts, sans travailler pour cela, en fait. Le ke axɔ ega ne su yi si kaba eye mawɔ dɔ ku ɖe ŋuti o. C'est Mawɔ ça. dɔ ko akpɔ ga eye wɔ nu ya. Ça peut être les jeux de hasard d'une façon générale. C'est dénote du fait qu'on n'a pas confiance en Dieu pour s'occuper de nous, ou bien quelque chose comme ça. Ke enye, Enu yiwo woyɔna le français gbe jeu de hasard, loto ƒe nɔnɔmewo katã si be ayi casino kple tɔwo kekeŋua, enye nu ɖe yi ke aɖe fiɔ be mi meka ɖe Mawu dzi sugbɔ be Mawu ate ŋu akpɔ mía. C'est ça que Dieu peut pourvoir, que Dieu peut pourvoir. Be Mawu ate ŋu aɖe zɔn. Et puis, les jeux de hasard, la plus grande partie du temps, c'est que ça vous ruine, ça amène à la ruine. Ke gbogbotɔwoa egbana amewo, enana amewo wogbana amewo wotsrɔ̃na alo woyina gbegblẽ me. Je crois que c'est pour ça que Dieu avertit ses enfants et prévient ses enfants, dit à ses enfants de ne pas s'adonner à ces jeux de hasard. Ça doit être dans les proverbes. Be Biblia ɔhɔ Mawu ate ŋu agbe na eƒe viawo be womegatsɔ wo ɖokui na nu ya wɔwɔ. Voilà. Donc, ça doit être dans les proverbes, quelque chose comme ça. Merci. Kale dzi be lododowo me ƒe kpukpui gblɔ lia anɔ lododo ƒe agbalẽwo me. Voilà. Bon, je sais que je n'ai pas apporté la réponse exacte, précise à la question de la sœur, mais. Oui, vous devez vous rendre compte que mon Internet m'a lâché. J'ai dû quitter la maison avec mon téléphone pour être dehors pour reprendre le chemin avec vous. Bon, mais il faut supprimer la vidéo si vous voulez. Si ça peut aider. Ah, oh, il n'est plus. Ah, yeah. Directeur, yeah. On répondait à la question, là, on avait demandé pour que vous reveniez, que la sœur pose, oh, qu'on pose des questions. Donc, la sœur Rose avait posé la question de savoir s'il n'est pas bon de jouer, pour les chrétiens de jouer à la loterie. Donc, c'est de ça qu'on parlait avant votre arrivée. Je crois que ce que j'ai déjà écouté répond suffisamment à cette question. Ok. Mais ici, oh, oui, j'aimerais faire une différence. Loterie visa différent de loterie. Il ne faut pas que des fois les gens, parce qu'on a appelé loterie ici aussi, le principe n'est pas la même chose. Loterie visa, vous donnez votre nom, on tire dans le nom pour vous donner l'opportunité de venir ici. Vous ne jouez pas avec l'argent. Quelqu'un ne va pas se ruiner à cause de en ça. Ce n'est pas pour devenir, c'est-à-dire que quand je fais, je vais prendre l'argent de l'autre pour devenir riche. Ce n'est pas ça. Et les statistiques ont montré que plus de 90-95% de ceux qui ont gagné la loterie ne sont jamais riches. Parce que l'argent que tu n'as pas travaillé et que tu gagnes comme ça, ça ne rend pas riche. Même le monde, des gens combattent ça dans le monde. Et les chrétiens, donc, pour répondre simplement à la question, oui, pour moi, les chrétiens ne doivent pas jouer à la loterie. Merci. Et nous devons aussi faire attention parce que, bon, je ne vais pas nommer la personne. La personne est allée dans un camp de prière très célèbre au Togo et là, il lui a été révélé qu'il va gagner à la loto. Et effectivement, il a gagné, je crois, 1 million comme ça après avoir joué. Ok. Be Amerika yi gbedoɖaƒea le Togo, gbedoɖaƒe ɖe de ŋgɔ aho xe xɔ ŋkɔ le Togoa, wogblɔ nɛ be edza ɖu loto eye wòva da lotoa, eɖu million. Et quand il a pris le million, il a changé son salon, il a fait des choses, et mais le même salon qu'il a acheté, ça n'a pas fait 6 mois. Les gens de les tricycles, là, ils sont venus ramasser tout cela pour, c'est-à-dire, il n'a pas pu garder le salon, il a encore revendu. Ok. Be eye woke woɖu lotoa vɔa, eƒle zikpui nyui da ɖe eƒe yaxɔ exɔ xɔgame alo xɔvi xɔgame me míɔmíɔ lo. Eyi me ke woƒle zikpuia da ɖe xɔa mea. Be didi mewɔ ɣleti ade tsã ke gbe megatrɔ sa zikpuia tricycletɔwo wova va lɔ zikpuia dzo. Enua mete tsɔ fɔ si be leke wòtsɔ fɔ wòatsɔ fɔ. J'étais très étonné de savoir que de telles révélations sont données aux gens au camp de prière, que tu vas gagner un loto et la personne a gagné loto, mais la vie de cette personne n'a jamais connu d'amélioration jusqu'à ce jour. Be ewɔ mo ya na ɖevi ɖe be wowɔ ɖeɖefia ma na amea le gbedoɖaƒe be edza ɖu loto eye wòɖu lotoa vɔa eƒe agbea metrɔ kpɔ kaka na gbe. Alors, pour dire tout simplement que, comme cela a été déjà dit, tout ce que nous n'obtenons pas à la sueur de notre front, il faut que nous fassions attention. Que toutes ces choses-là ne sont pas des bénédictions. Nu yiwo katã mi me dzena de xɔnɛ ke gbɔ wɔna nu yiwo mi be womadza de o vɔ míaxɔ le ame ɖe si akɔ akpɔ ga me menye be yayra wònye o. Míadze agbagba be mía atrɔ míaƒe susuwo ku ɖe le nu mawo ŋuti. Oui, donc nous faisons le wrap-up en disant que si nous devons, d'abord Dieu nous a créés, Directeur. Et il y a autre chose. Míabia sœur Rose se be. Ah, ok, c'est bien que vous m'avez arrêté. Sœur Rose. Oui, mon président. Est-ce que nos réponses vous ont convaincu? Oui, je suis satisfaite. Merci. Ok. Alors, nous parlons d'intégrité, nous parlons de sincérité, nous parlons de joie, nous parlons, vous m'excusez, nous parlons d'intégrité, nous parlons de joie, nous parlons de nous effacer pour que Dieu puisse accepter ce que nous lui apportons comme hommage. Ke míeƒo nu ƒo ku ɖe enu yi nye nuteƒewɔwɔ anɔ gbedzi awɔ nua le ŋkɔ ɖe me eye awɔe kple dzidzɔ eye awɔ nua be ŋkɔ megadze o Mawu menye be eye o eye wɔ nua o aɖe ɖokuiwò fi o le Mawu mea be Mawu wòate ŋu axɔ nu yi míewɔ vɔ alo dametia Mawu ate ŋu axɔe. Si nous voulons que Dieu agrée ce que nous lui apportons, il faut que ce que nous lui apportons soit digne de nous-mêmes et soit digne de Dieu. Et comme nous venons de le dire tantôt, si Dieu il est fait pour nous, nous n'allons pas lui offrir des choses qui n'ont pas de valeur. Ke nenye Mawu dze tɔ na mía, bale míegblɔe va yi nenea, mi ma na nu yiwo meɖo asixɔxɔ Mawu o. Nu yiwo míana Mawu be wòadze nu hã, ehã le veve ɖe be míana nu yi ke nyo, yi ke le teƒe, yi ke nɔnɔme yi le mía sia, míana ebe nu. Est-ce que nous pouvons lire Deutéronome chapitre 17, le verset 1? Deutéronome chapitre 17, le verset 1. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, ta 9 kpukpui gbã míaxlẽ. Ok, tu offriras un sacrifice à l'Éternel ton Dieu. Tu n'offriras un sacrifice à l'Éternel ton Dieu, ni bœuf, ni agneau, qui ait quelque chose, quelque défaut ou d'informité, car ce serait en abomination à l'Éternel ton Dieu. Be matsɔ enyi, enyivi alo nyigã alo nu ɖe kpekpe elã ɖe kpekpe yi ke vodada ɖe le ŋuti akɔ wɔ vɔsa na Mawu o, elabe enye nunyɔnu le Mawu ƒe ŋkume, Mawu Yehowa wò Mawu ƒe ŋkume. Donc, il n'est pas seulement question d'apporter quelque chose à Dieu en signe d'hommage, mais il faut que ce que nous lui apportons, que la chose soit sans défaut. Ke mele ko be míana nu Mawu o. Vɔa nu yi ke míana Mawua, ele be míakpɔ gbɔ bena enua vodada ɖeke meganɔ eŋuti o. Dieu appelle ça une abomination dès lors que l'honneur que nous lui apportons a ou bien comporte un défaut. Míawo mi be míetsɔ bubudeame ŋuti kɔ yi na Mawu, míele Mawu subɔ kple míaƒe nunɔamesiwo eye míeyi vɔa Mawu ya le kpɔe be enye nunyɔnu elabe vodada ɖe le nu yi ke míetsɔ yi va wɔ vɔsa nɛ la ŋuti. Et nous allons constater que tout ce dont Dieu a agréé, a accepté favorablement leurs hommages, ce sont des gens qui ont quelque chose en commun. Ke míado dzesi bena ame yiwo katã Mawu xɔ woƒe vɔsa nyuia, woɖo nane yi ke nye nu yi ke sɔ le wo katã gbɔ. Et commençons par Abel. Ke ne míetrɔ yi ɖe Abel gbɔa, Je crois que c'est dans Genèse chapitre 4, le verset 4. Je suis dehors, je n'ai pas ma Bible, je suis un peu coupé, mais je crois que c'est dans Genèse chapitre 4, le verset 4, où la Bible dit que quand Abel devrait offrir son offrande, son sacrifice à Dieu, il a choisi le meilleur de ce qu'il avait. Et la Bible n'a pas utilisé ces qualificatifs-là concernant l'offrande de son frère Caïn. Ok, le Abel gbɔa le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ mea, meka ɖe edzi be anɔ Hebritɔwo ƒe agbalẽ hã me be wogblɔ be Abel tsa ewɔ vɔsa eye wòtsa nu yi ke nyo la, nu yi ke nye nyuitɔ le eƒe nuwo katã me kɔ wɔ vɔsa. Womegblɔe le Kain ya ƒe vɔsa ŋuti nene o. Donc, et nous allons comprendre que c'est parce que d'abord, Abel a élevé Dieu. Dieu était élevé, Dieu était magnifié, Dieu était apprécié dans son cœur. Et puisqu'il a élevé Dieu dans son cœur, ce qu'il a offert à Dieu était à l'image de l'idée qu'il se faisait de Dieu. Ke eyi me ke wòtsɔ nu nyuitɔa, efia be Mawu le Mawua ekɔ Mawu do dzi, Mawu le eƒe dzi me kea, Mawu xɔ asixɔxɔ gã aɖe le Mawu si nɛ eta be enu yi xɔ asi nɛ nyuie ɖea ye wòtsɔ nane wòtsɔ nɛ wòkɔ wɔ tsɔ wɔ vɔsa nɛ ye wɔ be Mawu hã da asi ɖe edzi. Donc nous avons dit à plusieurs fois dans l'étude que la manière d'honorer quelqu'un dépend beaucoup de l'idée qu'on fait de cette personne. Ke míegblɔ le míaƒe nusɔsrɔ̃ me gbogbotɔa be ne ado ame ɖe ɖe dzia, ele ɖe susu yi ke ewɔ ɖe amea ŋuti, susu yi ke le asiwò ɖe ŋuti, ale si xɔxɔ yi kɔ na amea ye awɔe be dodoɖedzi yi ke atsɔ na amea hã ƒe asixɔxɔa wokui wa ye dzana be asixɔxɔ yi ke dzatsɔ na amea alo dodoɖedzi yi dzatsɔ na amea hã woade to. Je me rappelle quand notre fils Samuel était né, ma maman avait un pagne qu'on appelle agovo. Un pagne qu'elle ne sortait pas comme cela. J'étais enfant, j'ai vu ce pagne et je me suis marié. Le pagne là était toujours dans les affaires de ma maman. Mais le jour où Vicky a mis au monde Samuel, ma maman était tellement contente que pour démontrer sa joie d'avoir un petit-fils, c'est ce à la vie là que ma maman a amené pour que Vicky attache Samuel au dos. Ke yi ɖo ŋku dzi bena yi me ke wodzi vi Samuel a, ye nɔa avɔ ɖe nɔ esi ye kpɔ avɔ vi fɛ me kaka ye tsi kaka ɖe srɔ̃ avɔ agbalẽ gake wova dzi Samuel le yi ke wodzɔ dzi nɛ ta etsɔ avɔ ma agovɔa kɔ va na ye srɔ̃ be wòate ŋu akɔ kpa Samuel. Enye nu veve nɛ le esi wòkɔ da ɖi xoxoxo vɔa gbemagbe eɖe to le dzidzɔ alo asixɔxɔ yi wòkɔ na ɖevia ta. Donc c'est pour dire que si quelqu'un a de la valeur à vos yeux, ce que vous donnez à la personne aussi a de la valeur. Ye magblɔe ko be ne ame ɖe ɖo asixɔxɔ le ŋkuwò mea, nu yi atsɔ na amea hã axɔ asi. Et quand il était question de prouver à Dieu qu'il le révérait, Abraham n'a pas réfléchi. réfléchi pendant longtemps et il a trouvé que c'est quelque chose d'ordinaire que d'offrir son fils Isaac en sacrifice à Dieu. Ke Abraham ƒe vɔsa yi wòkɔ mete ɖe edzi be wòatsɔ via akɔ wɔ vɔsa na Mawu vɔ via ɖeka yi ke le esi yi ke nye asixɔxɔ nu xɔasi le esia ekɔ wɔ vɔsa na Mawu elabe asixɔxɔ yi wòtsɔ na Mawu la ekpe wu evia alo enu ye wòtsɔ via kɔ na wɔ vɔsa ɖe nu nɛ. Et quand Dieu a vu Abraham à l'œuvre, alors Dieu a témoigné de lui que maintenant, la Bible dit que maintenant, c'est maintenant, je vois que tu as vraiment de la révérence pour Dieu. Ke eyi me ke Mawu kpɔ Abraham be esɔgbe dzatsɔ via akɔ wɔ vɔsa na yi nyateƒea, egblɔ be fifia ko fifia ya menya azɔ menya be ede bubu ŋunye. Donc, toi et moi, en écoutant ces choses-là, faisons quelque chose d'original de manière que Dieu puisse rendre ce témoignage-là de nous. Ke nye kple wò ye míele se enu yawo la, míawɔ nu ɖe yi ke nye nu gbagbe, nu yi ke menye be míesrɔ̃e le ame ɖe gbɔ o. Míawo tsɛ ne nyɔ le mía me be míawɔ bena Mawu wòate ŋu awɔ vɔsa agblɔ nya ma hã tso míawo hã ŋuti. Abel a d'abord élevé Dieu et ce qu'il a donné l'a prouvé. Abraham a élevé Dieu et ce qu'il a donné l'a prouvé. David a élevé Dieu et ce qu'il a donné aussi l'a prouvé. Ke Abel do Mawu ɖe dzi eye nu yi wòtsɔ ɖe nu yi wòna Mawu la eɖee fiɔ. Abraham do Mawu ɖe dzi eye nu yi wòtsɔ na Mawu la ɖee fiɔ. David do Mawu ɖe dzi eye nu yi wòkɔ na Mawu la ɖee fiɔ. Quand je donne l'exemple de David, il y a plusieurs exemples sur David et nous en avons déjà donné un. Mais il y a un exemple que je n'ai pas donné. Le jour où David est allé chercher l'arche. Mena kpɔɖeŋu ku ɖe David dzi va yi ku ɖe anyigba be woakɔ sa vɔ eye wògblɔ be yemaƒle o. Ke kpɔɖeŋu bu le yi ke gbe yi gbe ke David yi va yi kɔ Mawu ƒe nubablaɖaka kɔ gbɔ va aƒe me. David a dit que moi, j'habite une maison en dur, alors que l'arche de Dieu repose sous une tente, que ça, quoi, que ça ne m'honore pas, que la tente de Dieu, que le coffre sacré de Dieu, l'arche de Dieu se trouve dans une tente, alors que lui, il habite une maison somptueuse. David gblɔ be ya ye le atixɔ siwo ƒe exɔ me, seda ƒe xɔ me. Enye atixɔ si ƒe xɔ gatɔwoe nɔna xɔ mawo me gaƒoƒo ma me. Ye me yɔ ya yi le. Eye Mawu ƒe nubablaɖaka ya le agbadɔ te. Ta medze yi o abe eyi fia le Mawu alo Mawu subɔla medze yi o. Ta ele bena yeɖo la wɔ nane bena Mawu ƒe du Mawu ƒe nubablaɖaka maganɔ agbadɔ te o. Si Dieu n'est pas important pour lui, il s'en fout. Ne ɖo Mawu menye mexɔ asi le eƒe ŋkume oa, David metsɔ le nye mɔ o. Et le jour où il est allé chercher l'arche, nous avons vu David danser, danser jusqu'à ce que son pagne même ne tombe. Sa femme a fait une mauvaise remarque. Il a dit que je m'en fous, j'ai dansé devant l'Éternel des armées. Ke eyi me ke míekpɔ be David va yi tsɔ ɖa nubablaɖaka gbe yi wòkɔ ɖaka kaka va ɖo David ƒe aƒe mea, David ɖu wo le amewo ƒe ŋkume kaka avɔ ge le ŋuti eye esrɔ̃a mekpɔe nyuie o. Esrɔ̃a va gblɔ nɛ be efia do ŋugbe ŋukpe ɖokui le dukɔwo ƒe ŋkumea. David be mewɔ naneke na yi o. Mawu yi ke wɔ yia ƒe ŋkume ye ɖu woe le. Donc, vous voyez, et la suite de l'histoire nous montre que parce que David a dansé devant l'Éternel et la dame là l'a méprisé, à cause de cela, Dieu l'a puni. Elle n'a jamais fait d'enfant dans sa vie. Ke míeva se míeva nya ŋutinya ƒe yi dzi yi be David srɔ̃ ya eyi me ke wòlé fu David ɖe ewoe wòɖu ta medzɔ dzi na Mawu ta Mawu hã he to nɛ be medzi vi le eƒe agbe me. Donc, ce n'est pas, David n'a pas dansé pour montrer que c'est lui qui sait mieux danser que tout le monde. Mais il a dansé en oubliant les hommes. Il ne voyait que Dieu, il ne voyait que la gloire de Dieu. Nous aussi, aujourd'hui, si on laisse Mazin Mazin de côté et c'est Dieu que nous honorons, il n'est pas étonnant que si quelqu'un veut nous mettre les bâtons dans les roues, même si nous ne nous disons rien, et Dieu prend notre défense et il le fait proprement aussi. Ke David meɖu wo be yeaɖe ɖokui fia be yenya wo ɖuɖu o alo ye dɔ wo gãwo o alo ye dɔ wo yeye gbe amewo ne kpɔ yi o alo aɖe ɖokui fia o. Vɔ David ɖu woe be yeakafu Mawu. Ke ne míawo hã míaɖe míaƒe dzedze amewo ne kpɔ o, amewo ne gblɔ tso ŋutinye nye nya ame yi ke wɔ leke ɖe aga eye míesubɔ Mawu to míaƒe dzivava me wɔ nua to míaƒe le wònyɔ le mía me míewɔea, Mawu axɔe na mí. Donc, notre heure a sonné juste pour nous dire que tout ce dont Dieu a approuvé, les offrandes ou tout ce qu'ils ont fait, ils ont fait quelque chose d'abord. Ils ont d'abord mis Dieu au centre de leur adoration, au centre de leur vie, parce qu'ils ont mis Dieu au centre. Alors, ce qu'ils ont fait, Dieu l'a accepté. Ke míakpɔe be nu yiwo katã míegblɔ, ame yiwo katã Mawu lɔ woƒe nu ya, Mawu lɔ woƒe dodoɖedzi, vɔsa kple tɔwo katã, nu ɖeka yi ke sɔlewo kekeŋ gbɔ enye be wotsɔ Mawu da ɖe dodome, wotsɔ Mawu da ɖe ɖoƒe kɔkɔ na woƒe agbe, na woƒe nɔnɔmewo, na woƒe nu yiwo katã wowɔ. Ewɔ be Mawu da asi ɖe woƒe nuwɔwɔwo dzi. Et souffrez que je vous donne encore un exemple. C'est l'exemple de Anne dans le Nouveau Testament qui, après seulement 7 ans de mariage, elle a perdu son mari. La Bible dit que elle s'est offerte à Dieu comme elle servait dans le temple nuit et jour par des jeûnes et des prières. Parce qu'elle était sincère, elle a mis Dieu au centre de sa vie. Quand Jésus était né, le Saint-Esprit lui a donné le breaking news et elle a pu être témoin de cet événement plus historique dans l'histoire de l'humanité. Ke kpɔɖeŋu yi ke magana nye Anne le nubabla yeye me, nyame yi ke ɖe srɔ̃ ƒe 7 ko ɖe srɔ̃ kɔ ye srɔ̃ ku eye wògbe megã ɖe srɔ̃ eye wòtsɔ ɖokui ɖo anyi na Mawu ƒe dɔ le Mawu ƒe aƒe me tu na be Mawu le ŋutitsidɔ kple gbedodoɖa kple dɔwɔ le Mawu ƒe aƒe me ye wòwɔ kaka le yi wòtsɔ ɖokui ele wɔe kple mo vevie wɔe le anukɔ ɖe me ta Mawu ɖe mɔ bena wòakpɔ Mesia ƒe dzidzi eye eyi me ke wodzi Yesua, Mawu ɖe fie, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒo nu ƒo nɛ ɖe fie bena wodzi Yesu azɔ eye wògblɔ be azɔ ko mate ŋu ayi ɖe fofoa gbɔ. Efia be ekpɔ Yesu Kristo ƒe dzidzi, ekpɔ Mesia. Mawu ɖe mɔ nɛ be eƒe ŋkuwo kpɔ Mesia le anyigba dzi. Que Dieu nous aide à prendre exemple sur ces personnes. Mawu wòakpe ɖe mía ŋuti bena míate ŋu akpla nu tso ame mawo katã gbɔ. Donc, par la grâce de Dieu, la semaine prochaine, nous allons aborder maintenant la question. Qu'est-ce que nous allons faire directement? Maintenant que nous avons répondu à ces questions, à ce soir, la grande question maintenant va venir. Qu'est-ce que nous allons faire directement à Dieu? Que faisons-nous directement à Dieu pour l'honorer? Et que faisons-nous indirectement, mais qui honore Dieu directement? Ok, be ne Mawu lɔa kaka ɖo kɔsiɖa yi ke míadzea kɔsiɖa yi gbɔna gbea mía a kɔsiɖa yi gbɔna mea míaƒo nu kpo be nu ka míawɔ eye míado Mawu ɖe dzi le exɔ ɖeke magblɔ directement dzedzeme zi ɖeka eye eyiwo ke míewɔna le nugodo evɔ eva dona Mawu ɖe dzi le dzedzeme, nu yiwo míewɔna le gbagbla ŋkeke xɔ gbagblagbe dona Mawu ɖe dzi eye míewɔna le nugodo yiwo ke gava dona Mawu ɖe dzi le Donc, merci aux uns aux autres d'être au rendez-vous. Que, comme le prédicateur nous l'a dit hier, le frère Dieudonné qui nous a donné un puissant message hier, n'oublions pas ce message-là. Il ne sert à rien de connaître ces choses-là. Que Dieu nous aide à pouvoir appliquer, agir, à pouvoir mettre en pratique, obéir. C'est en cela que nous serons différents de Satan qui connaît la parole de Dieu, mais Qui est insoumis à Dieu. Ke abe ale yi ke nu mawunyagblɔla gblɔe na mi tsɔ eye mi gaŋlɔ be mawunya ma gbe ɖe o be Satana hã dzesi mawunya vɔa mewɔna ɖe dzi o. Ne mi dzesi mawunya mi mewɔ ɖe dzi oa, ɖeko mi le Satana ƒe ɖoɖoƒe. Ta ele bena míawɔ ɖe mawu nu yiwo katã míese la dzi bena míakpɔ tɔtrɔ eye míanye Mawu tɔ. Eya ele vevie na mi be nu yiwo katã srɔ̃m míelea be míatsɔ wo de dɔwɔwɔ me, míawɔ ɖe wo dzi hena tɔtrɔ wòava míaƒe agbe me. Ok, merci. Nous arrivons ainsi au terme. Si le diacre coordonnateur est en ligne, nous attendons son mot de fin. Ke míatsɔ gbe na ehakplɔlawo be woate ŋu agblɔ nya ɖe na mí, míɖo nusɔsrɔ̃ ƒe nuwuwu. Alléluia. Amen. Je crois que le directeur est allé en profondeur de son sujet. Be nufiala yi ɖe tome na eƒe nufiafia etanya yi ke wòna. Surtout qu'il est revenu à la prédication du frère du dimanche. Vevietɔ yi wògatrɔ va mawunya yi wògblɔ na mi tsɔ la dzia. Je voudrais nous rappeler que ce n'est pas la quantité qui compte, mais la qualité. Edi be maɖo ŋku dzi na mi bena menye gbɔsɔsɔ ye nye nya o vɔa asixɔxɔ yi ke le ŋsi ye nye vevietɔ. Qui est Dieu pour toi? Qui est Dieu pour moi? Mekae nye Mawu na wò eye mekae nye Mawu na nye? Je crois que je l'ai dit plusieurs fois. Et il faut que nous recherchions à honorer celui-là que nous appelons Dieu. Ke megblɔnɛ kokoko be ele be míadi bena míado ame yi ke nye Mawu na mí la, míadoe ɖe dzi. Donc, honnêtement, je ne veux pas imiter Sénat pour adorer Dieu. Je ne veux pas imiter le directeur pour adorer Dieu. Je ne veux pas imiter le pasteur. Qui est Dieu pour moi? Ke le anukɔ ɖe mea, nyemasrɔ̃ ame ɖe abe mele Mawu subɔm, masrɔ̃ ame ale yi ke Sénat le Mawu subɔm ma, masrɔ̃ ale yi ke ame ya le Mawu subɔm, pastor le subɔm awɔ. Vɔa me yi Mawu nyo na wò, nu ka wònyo le ŋkuwò me eye subɔe nu yi wònye le ŋkuwò me la, subɔe nenema. Je crois que le directeur a donné l'exemple de David. Qui est Dieu pour David? Meka Mawu nyo na David, directeur na ƒe kpɔɖeŋu nyuie. Il y a beaucoup d'exemples. Kpɔɖeŋuwo li zã. Voyons un peu Abraham. Qui est Dieu pour Abraham? Meka Mawu nye ne Abraham. Qui parmi nous peut avoir des relations avec Dieu comme Abraham? Mekae le mía dome ate ŋu awɔ katsatsa kple Mawu abe ale yi ke Abraham wɔe nɛ? Recherchons cela. C'est ça, c'est ça, c'est ça. Míadi ema enye On donnera, on donnera, on donnera, on donnera, et on donnera réellement ce qu'il faut. Woana nu yi ke le yi ke nye vevietɔ yi ke xɔasi na mía míanɛ. Amen. Directeur, merci beaucoup. Interprète, merci beaucoup. Nous ne le dirons jamais assez. Venons à l'école du lundi, du mercredi, du dimanche pour apprendre. Ke míava Biblia nusrɔ̃ƒe wo le kuɖawo gbe fi dzoɖawo gbe, kuɖawo gbe kple kɔsiɖagbe bena míasrɔ̃ Biblia. Parce que c'est inutile d'aller à l'église pour dire on adore Dieu si on ne connaît pas qui on adore. Manɔe teƒe be míabe míyi tsɔtsi, míele Mawu subɔ vɔ mí menya ame yi ke wònye na mí o. Amen. Amen. Míatsɔ gbe na mía nɔ. La parole à notre mère, si elle a quelque chose. Ok, Osɔfo Mami. Alléluia. Amen. Amen. Oh, Mawu yra mí ame sia ame loo. Le Seigneur nous a bénis, nous tous. Gake me Sœur Rose biɔ question a question vi tukui wluwluwlui ɖewo dona nuƒo na mí ye ŋtsɛm be ma biɔ dziɖete ne mi va do go nyi sɔa ne ba na mi ɖo ŋuti ye nyi be Kristotɔ ate ŋu awɔ gadziga. Bon, eve gɔn ye nyi be leke enu dzena ame dzi, enu ke amea la sa kotoku 20 tsã ela be o ne yegbe kpɔ 10 000 be ye la xɔe ɖe, Kristotɔ la te ŋu ƒle nuawoa? Enuawo nyi nu wluwlui ɖewo ke wodona nuƒo na mí ye kpom be magba sɔ na dziɖete ne nyi sɔa ba akpe ɖe mía ŋuti loo. Kafla nya ɖe mu le asinye o. Mawu ne yra mi loo. Amen. Elle a eu des questions, des petites questions que on doit nous aider avec ça là, prochainement. Une des questions, est-ce que le chrétien peut faire des prêts avec intérêt? Et la seconde question, est-ce que chrétien peut acheter des choses que quelqu'un vend à moitié prix parce qu'elle a des problèmes? Et je pense que c'est tout, non? Merci. Aïe. Ok. Donc, ce sont des petites questions qui gênent des fois. Donc, qu'on nous éclaire là-dessus. Akpe kaka. Merci. Ok, merci. Donc, si jamais j'oubliais, rappelez-moi pour que nous puissions, dès la prochaine rencontre, répondre à ces questions avant de dire de nouvelles choses. Ok. Merci beaucoup, directeur. Que Dieu vous bénisse. Amen. Merci. Chicha oyira wolo. Oyira mi ocha mama. Mawu ne yra ame sia ame, papa zã ne nyɔ nɔ. Amen. Oh, fifie directeur le dza yra mi. Ado gbe ɖa. Ayo, frère Sena Iramie. Ok, do gbe ɖa. Amen. Mawu fofo míeɖe akpe ɖe dɔmenyo kple anukɔ ɖe tɔ ye nye ta. Gafiɔ nu mi le wotrɔ ya. Anye didi na mía dometɔ ɖe sia ɖe be yeawɔ ɖe nusɔsrɔ̃ ya dzi. Gake wonya na míenya be ne míese nyawo lekea, Satana mevonɔ. Edina mɔnu be yeaɖe nya le míaƒe dziwo me. Aƒetɔ Mawu, míebia tso asiwò me be ne wòe le kple mí la, ame aɖeke mate ŋu aɖe nu nyui ki le mía me la dzo o. Ta míebia wò amegbɔnɔnɔ. Kpe ɖe mía ŋuti bena nya ya wòatsi míaƒe dziwo dzikpewo dzi. Abe ale ye gblɔ na Israelviwo be nuŋlɔ nya ɖe woƒe dzikpewo dzi eye woagblɔe na woƒe dzidzimewoa, bena wòanɔ míawo hã míaƒe dzikpewo dzi, míaɖee gblɔ na ame yiwo akplɔ mí ɖo, míafia wo bena woawo hã woanye eye wòanɔ anyi ɖaa, be míawɔ ɖe wo dzi bena míadze nu o. Akpe na wò elabe ewɔ eya wòdze go. Míegado gbe ɖa tsɔ zã bliboa de asiwò me. Wò yi ke kpɔna ame ta, dzɔ míaƒe zãbawo ŋuti, nɔ míaƒe xɔwo me, dzogoe ɖe sia ɖe dzi míeɖo wò ɖe, bena ne nu Satana be yeafi mía alo yeagogo mía, míenyae be wò dzo la ƒo xlã mí eye míele sécurité me. Akpe na wò elabe ewɔe wòdze go. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Ok, zã ɖe nyɔ na mi míado kuku ɖa gbe. Mi o Mawu ne yra ame sia ame loo. Merci. Amen.